Mágico González en el Cádiz también, me llegaba tarde. Claro, Mágico González. Igual que Ortega Sánchez. Igual. Llegaba siempre tarde. No lo vamos a aplaudir. Orteguita. ¿El de reloj? No, una cosa de loco. ¿El de reloj, papi? ¿Eh? ¿El de reloj? El del reloj. Le digo, sí, bueno, está bien. Y fui a comprar el despertador del Pato Donald, ¿viste lo que era? Así grande, le digo. Y se lo puse ahí a Mágico González. Y llegó tarde igual. ¿Sabe con quién fui? Con los cantantes de un tablao flamenco en Cádiz. Lo fui a despertar con la guitarra. Ay, con la guitarra. Si no te despertás con esto, no te despertás nada.